Hola, quiero presentarles el proyecto El sonido de los cuatro elementos, el cual fue beneficiario de Ánimo Zapopan y está conformado por Beto Guzmán en el bajo eléctrico y Fernando González, su servidor, en la guitarra eléctrica. Este proyecto pues, está basado en cuatro composiciones de 2 movimientos cada uno, y la intención era generar conciencia sobre el valor que tienen pues, los elementos de la naturaleza en estos tiempos de confinamiento, y tratar de escuchar un poco lo que nos dicen basado en la interpretación que le dimos dentro de las composiciones. Espero que les guste y pues gracias a Cultura Zapopan por el apoyo y a todo el equipo. Zapopan.